Yaꞈ nyi 2026 hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ shiˉ nyi bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 7, kaˇ naˉ 8 awˬ lawn peuˬ teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 7 ma, kaˇ naˉ 8 awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ taw awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ gaˬ la ve awˬ yanˇ lehˬ, awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve awˬ yanˇ aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ la ve awˬ yanˇ lehˬ, awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve awˬ yanˇ aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2026 hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, awˬ leh meuˇ shuiˉ daꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ leh daꞈ piˇ-oˆ. Awˬ hk'eun meuˇ shuiˉ daꞈ piˇ-oˆ. 2026 hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo biˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ chaw shehˆ g'aˇ ve taˇ heꞈ awˬ lawn hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ awˬ hk'a leh yawˇ politician နိုင်ငံရေး teˇ maˇ naˉ mvuhˇ miˬ mvuhˇ law miˬ law kanˉ te paˍ geh awˬ chawˇ te ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ law miˬ law kanˉ te paˍ geh chawˇ te laˇ k'o, caˇ ve dawˬ ve le, chi hk'e ve awˬ shoˍ shaꞈ ve chi cawˬ ve naˉ, chi hk'e haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te ve ceˇ. Awˬ k'oˆ kaꞈ yawˇ laꞈ hk'aˇ nyi ve htaꞈ yawˇ te ve, awˬ miˇ ma kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, shuˉ liꞈ k'oˆ mawꞈ k'aw maˇ hpehˇ k'ehˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ mawꞈ k'aw shuˉ dawˬ loˆ a ve k'o, tzuhˬ k'oˆ ve kaꞈ, aˬ laˬ hk'e teˇ nyi ve awˬ chi pawˆ pawˆ kaꞈ dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, chi awˬ teˇ g'aˇ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'a zuhꞈ k'o zuhꞈ hk'e jaˇ leh, shaˉ naˆ hk'awꞈ nawˉ tiˉ leh ve pa taw, shaˉ naˆ awˬ kaꞈ, shaˉ naˆ kanˉ te ve kaꞈ nyiˇ pawˆ hk'a gaˬ shaˉ naˆ awˬ hk'aw yuˬ baˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, g'a k'awꞈ zuhꞈ k'oˆ kaꞈ le, mvuhˇ nyi tawˆ ve htaꞈ zuhꞈ mehˆ, mvuhˇ nyi oˉ k'oˍ hk'oˆ gaˬ htaˇ kaꞈ teˇ sha g'uˇ hk'a gaˬ kaꞈ zuhꞈ la ve ceˇ. Awˬ hk'oˆ yawˇ kawˇ leˆ taˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ bvuhˆ viˇ leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ leh, yaˇ fiˍ hpu yaˇ fiˍ awˬ yeꞈ kuiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ chi awˬ teˇ haˉ le le mvuhˇ hpeuꞈ la k'o, tzuhˬ dawˬ ve, chi ve awˬ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'a leh hk'aˬ hk'e ve taˇ heꞈ cawˬ le k'o, yawˇ maꞈ poˍ hpehꞈ leh maꞈ ve kanˉ hk'a dehꞈ te k'ai g'a ve pa taw, hk'a dehꞈ bawˆ leh hk'a dehꞈ g'aˇ g'a ve chi pa taw, yawˇ mvuhˇ miˬ awˬ pon hero tuˬ yehˇ gaˇ cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Awˬ hk'oˆ yawˇ chaw vegetarian htaꞈ ma hpehꞈ le k'o, yawˇ chaw g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh ceh caˇ ve chaw hpehꞈ ve, shaˍ maˇ caˇ. Tzuhˬ maˇ dawˬ, shuˉ maˇ dawˬ. Yawˇ ve awˬ miˇ ma hk'oˆ kaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ yawˇ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve maˇ cawˬ naˉ, yawˇ miˇ ma hk'oˆ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Yawˇ nyi ma pfuhˇ yawˇ te puiˉ ve chaw awˬ ha shawehˇ ve artist paˍ jiˬ shaˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chi shehˆ g'aˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ a shu le tehꞈ, yaꞈ nyi na nyi laˇ k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Shaˍ kaꞈ maˇ caˇ ve, tzuhˬ shuˉ aꞈ maˇ dawˬ ve, awˬ miˇ ma awˬ hk'oˆ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve, mvuhˇ miˬ hk'oˆ kaꞈ cheuˬ jaˇ ve, maꞈ poˍ lonˉ g'a hpehꞈ ve, paˍ jiˬ shaˍ laꞈ kaꞈ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ tuˬ yoˬ mehˆ laˇ, naˍ baꞈ shehˆ teˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui shehˆ g'aˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ maˇ heˆ sheˍ chi ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw hpehꞈ ve law. Awˬ leh meuˇ teˇ taw htaˇ yawˇ hui shehˆ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, awˉ lawˉ peu ve နိုင်ငံရေး te paˍ naˉ, နိုင်ငံရေး te leh beˬ deˬ leh hkaˍ naˬ nyi paˍ awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, shuˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˬ loꞈ e ve, tzuhˬ kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui dawˬ ve chi hpaˇ chi awˬ leh meuˇ gaˬ leh, 1933 hk'awꞈ te leh 1945 hk'awꞈ hk'a gaˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ ve 32 g'aˇ teˇ g'aˇ သမ္မတ lonˉ Franklin Roosevelt hpehꞈ la ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ ve 32 g'aˇ teˇ g'aˇ ve သမ္မတ lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ sheh nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve zuhꞈ hk'e jaˇ ve pa taw, shaˉ naˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ pawˆ yuˬ baˬ ve aꞈ g'a hkanˍ ve, mvuhˇ nyi aweh te zuhꞈ la ve, yaˇ fiˍ awˬ yeꞈ kuiˉ taˉ ve, teˇ haˉ le le tzuhˬ dawˬ ve, chi hpaˇ awˬ hk'aw leh awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la k'o, 1940 hk'awꞈ te leh 45 hk'awꞈ, 1951 hk'awꞈ, 55 hk'awꞈ, awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo England mvuhˇ miˬ ve Prime Minister ဝန်ကြီးချုပ် lonˉ Winston Churchill hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ yaꞈ sheh shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ, tzuhˬ maˇ dawˬ, shuˉ maˇ dawˬ, shaiˍ maˇ caˇ leh awˬ miˇ ma hk'oˆ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ leh maꞈ kanˉ te leh cheuˬ jaˇ ve oˇ hpaˇ lehˬ, 1933 hk'awꞈ leh 1945 hk'awꞈ ve awˬ kaˬ lo Adolf Hitler, Germany mvuhˇ miˬ ve Adolf Hitler hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Yawˇ aꞈ pa taw maꞈ te leh chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve, Yuˇdaꞈ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hkawꞈ laˬ g'aˇ htaꞈ naˆ tsuhˇ mvuhˬ pehˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Yawˇ ve laꞈ sheh yawˇ ve kanˇ paˆ k'o chaw 35 laˬ g'aˇ hk'a gaˬ kaꞈ suh taˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn aꞈ nyi htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ daꞈ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o daꞈ la ve teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ daꞈ leh awˬ leh meuˇ maˇ daꞈ e ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a cawˬ g'a mawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi ve kaꞈ le, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ daꞈ leh awˬ leh meuˇ maˇ daꞈ k'o, a hk'e le yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ daꞈ kaꞈ awˬ leh meuˇ daꞈ k'o, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve pa taw, awˬ leh meuˇ daꞈ piˇ-oˆ, awˬ leh meuˇ shuiˉ daꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ yaꞈ nyi leuˆ yuˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo chehˇ leh liꞈ g'a henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yehˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, a htoꞈ ma k'oˆ le, အစကောင်းမှ အနောက်သေချာမယ်နော်၊ အစကောင်းမှ အနောက်သေချာမယ်နော်။ Awˬ hkuiˉ puiˍ daꞈ htehˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ hk'a dehꞈ henˇ htehˇ awˬ leh meuˇ k'o, nawˬ liꞈ awˍ ve mehˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ heˆ k'o, nawˬ liꞈ maˇ awˍ mehˍ k'oˆ ve, saˍ laꞈ ma hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a henˇ taˍ ve, maˍ laˇ ve pa taw ngaˬ hui g'a henˇ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, liꞈ henˇ ve hk'e le maˇ heˆ law. Teˇ hpaˍ hpaˍ liꞈ henˇ htaˇ cheuˬ jaˇ, liꞈ henˇ ve cheuˬ ve, tawˇ eˬ maˇ yawˬ puiˉ, gui eˬ maˇ gui puiˉ, cuˇ yehˬ maˇ hpaw puiˉ, yaˇ miˇ haˉ eˬ maˇ maˇ puiˉ, tzuhˬ eˬ maˇ hk'awˇ dawˬ puiˉ, shuˉ eˬ maˇ hk'awˇ dawˬ puiˉ, chi hk'e le ve awˬ chawˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ geh. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ maˇ heˆ, cuˇ yehˬ hpaw puiˉ ve, liꞈ maˇ cheuˬ liꞈ maˇ g'a lehˬ, yaˇ miˇ haˉ eˬ maˇ puiˉ ve, shuˉ eˬ hk'awˇ dawˬ puiˉ ve, tzuhˬ eˬ hk'awˇ dawˬ puiˉ ve, yaˇ feˍ ca hk'awˇ chawꞈ puiˉ ve, awˬ taw cawˬ taˍ ve k'oˆ gaˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi awˬ ponˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tzuhˬ dawˬ puiˉ la ve, shuˉ dawˬ puiˉ la ve, haiˬ ve te puiˉ la ve, maꞈ tehˬ te puiˉ la ve, tzuhˬ poˬ hpehꞈ ve, fiˍ poˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o oˇ htaˇ k'o maˇ daꞈ, teˇ hk'e k'o daꞈ jaˇ-oˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o oˇ htaˇ k'o daꞈ jaˇ, chi beuꞈ maˇ daꞈ ve chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve mehˍ. Htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e hpehꞈ k'ai ve le. Chi hk'e hpehꞈ ve awˬ taw chi ngaˬ hui geh lo cawˬ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw chi hk'e pa k'ai ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ daꞈ jaˇ ve lehˬ G'uiˬsha pa taw daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ haˍ k'ai ve lehˬ G'uiˬsha teh ve pa taw haˍ k'ai ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ daꞈ ve lehˬ G'uiˬsha maˇ g'a sheˍ leh yoˬ. Awˬ leh meuˇ daꞈ k'ai ve lehˬ G'uiˬsha taˍ g'a ve awˬ yanˇ taˍ leh awˬ leh meuˇ chaw daꞈ k'ai ve. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kuiˬ hpehꞈ ve law. G'uiˬsha htaꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ taˍ ve leh laˇ k'o lehˬ haiˬ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˇ k'o lehˬ daꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ taw shehˆ taw pehˍ leh teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ taw, awˬ hkuiˉ puiˍ daꞈ taˉ htawˇ awˬ leh meuˇ maˇ daꞈ e ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 3 te leh 11 awˬ hk'aw lo g'a nyi k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ naˍ baꞈ shehˆ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ ve yaˇ paˍ uiˍ hk'a biˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˉ leh, i jaˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ ponˬ chiˇ veu laˇ leh, Sawˉlaꞈmonˍ chaw jawˇmawˇ ca hpehꞈ la ve lehˬ, jawˇmawˇ hpehꞈ hk'aˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ g'a hpehꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ pa maˍ hkawˇ yawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ ce ka ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ pa ve mvuhˇmiˬ htaꞈ, ngaˬ pa ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ nawˬ ve chaw htaꞈ uˉ peunˍ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ, ngaˬ a shaꞈ maˇ uiˍ sheˍ. Chi pa taw ngaˬ htaꞈ cuˇ yiˍ ceh pehꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh, oˇ Giˇboˍ venˇ lo k'ai leh tuˉ tanˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ pa aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ yawˇ piˇ ve, yawˇ maˇ lawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˇ yaˇ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha chi Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ hk'a biˇ piˇ piˇ-a ve. Chi pa taw Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ daꞈ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ htaꞈ te g'a ve, htaˇ tuˬ dawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ kaˇ ceˇ. Teˇ maˬ teˇ maˬ te teh leh suhˉ tcuhˉ ve chi tcuhˉ k'ai ve, htaˇ tuˬ dawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ kaˇ. Daꞈ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ htaꞈ te g'a ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve yawˇ ve hawˉ yehˬ lonˉ htaꞈ kaꞈ te g'a ve, paw sha jaˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chaw yawˇ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh Sawˉlaꞈmonˍ chi hk'e uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ lo gaˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ taw teˇ Jawˇmawˇ lehˬ 12 teˇ leh 8 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw htaꞈ maˇ k'awꞈ shiˍ-oˬ law. Yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ buiˇshaˆaˉnaˆ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ heuˆ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ yaˇ miˇ htaꞈ ceh tiˉ heuˆ ve maˇ heˆ. Yawˇ lehˬ Hiˉtiˆ chaw, Mawˇbaˆ chaw, Aˍmoˍ chaw, Eˇdonˍ chaw, Siˉdonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ heuˆ ve yoˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a heuˆ tuˬ G'uiˬsha tawˇ piˇ taˍ ve htawˇ, yawˇ lehˬ yaˇ miˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ awˬ miˇ ma 700 g'aˇ cawˬ leh, awˬ miˇ ma i 300 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ baˬ taˉ tuˬ yawˇ hui te piˇ ve yoˬ. Yawˇ mawˇ la htaˇ yawˇ hui yawˇ htaꞈ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tcuh ve yoˬ. Yawˇ lehˬ yawˇ ve awˬ pa Daˍviˆ hk'a shuˍ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ. Yawˇ lehˬ Siˉdonˍ chaw hui ve Aˍshaˉtaˍrehˆ g'uiˬsha ma leh Aˍmoˍ chaw hui ve Miˉkaˍroˍ, Miˉlaˍkonˍ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ jaˇ leh, yawˇ awˬ pa Daˍviˆ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo cawˬ ve hk'aw pui hk'oˆ lo Mawˇbaˆ chaw hui ve Hkeˍmoˆ g'uiˬsha leh Aˍmoˍ chaw hui ve Miˉlaˍkoˍ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ teˇ kaˬ te ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htawˇ, chehˇ kuiˬ laiˉ kaˬ lo te teh piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ daꞈ ve k'oˆ ve, mvuhˇ naw dawꞈ e ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ hui leh awˬ miˇ ma geh teˇ caˉ leh laꞈ leh, awˬ leh meuˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ chaw, shaˉ hoꞈ tuˉ taˇ kuiˬ shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ ve oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ ti lonˉ mvuhˇmiˬ lonˉ hpehꞈ la htaˇ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ leh Sawˉlaꞈmonˍ awˬ co-e a peuˬ k'o, yawˇ ve aˉ yaˇ chi htaꞈ pehˬ baˬ tuˬ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Sawˉlaꞈmonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ nyiˇ taw pehˬ k'ai ve yoˬ. Awˬ na mvuhˇmiˬ htaꞈ yehˬ Yawˇbaˬ htaꞈ piˇ ve, awˬ hawˉ teˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ Yawˇbaˬ k'awꞈ caˇ htaꞈ caˇ ma k'awꞈ te k'ai ve. K'o, Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon yawˇ hk'aw lo hk'a biˇ g'a leh uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ lo yawˇ gaˬ taˍ ve htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ lehˬ maˇ daꞈ. Awˬ leh meuˇ shiˉ maˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ daꞈ leh awˬ leh meuˇ maˇ daꞈ ve lehˬ, Yuˇdaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍkaˍriˍoˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Yuˇdaꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui shiˍ ve Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh chaw awˬ hinˉ g'aˇ awˬ hinˉ g'aˇ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chi ma ma awˬ kaˍ lo, Yuˇdaꞈ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ka tiꞈ yeˬ ve, hpu haꞈ shaˉ puiˉ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ htaꞈ teh taˍ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ leh hk'a biˇ aꞈ piˇ taˍ ve cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ, hpu htaꞈ sheˉ lai ve te leh awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shehˆ chi htehꞈ hawˇ caˇ ve pa taw, yawˇ hk'aw yawˇ k'awꞈ peˍ ca nyiˉ suh ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ tawˍ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hawˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aw yawˇ k'awꞈ peˍ nyiˉ suh leh, a shaꞈ teꞈ ve sho k'ai taˍ ve, chi nyiˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw kaꞈ, Liꞈ hpu suhˉ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ htaˇ awˬ bon hk'a biˇ g'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ leh luˬ k'ai ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ daꞈ kaꞈ, awˬ leh meuˇ shiˉ maˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ laˇ. Shaˍ tiꞈ te tuˬ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ maˇ daꞈ kaꞈ, awˬ leh meuˇ awˬ hk'oˆ meuˇ k'awꞈ shiˉ daꞈ ve, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, 2 Raˍzaˍvaˍliꞈ ka naˉ ve 33 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ ve yaˇ paˍ Maˍnaˍsheˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ 12 hk'awehꞈ kaꞈ yawˇ Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ g'a te ve pa taw, yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ ve aˬ maꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ ve haiˬ jaˇ ve pa taw, haiˬ jaˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ la ve. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ, yawˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ taˍ lawˬ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ maˇ g'a peuˬ k'o, yawˇ G'uiˬsha oˇ ve teˇ hpaˍ, shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ tuˉ taˇ kuiˬ teˇ hpaˍ te ve, Baˍlaˆ g'uiˬsha oˉ k'oˍ peuˬ ve tuˉ taˇ kuiˬ te ve, teˇ co-e ma caˉ htaꞈ caˉ ma teˇ pawˆ kaꞈ maˇ te jaw ve meuꞈ keu aꞈ shiˍ aꞈ oˉ k'oˍ peuˬ ve kaꞈ te ve, bon yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Aˍshaˆtaˍrehˆ g'uiˬsha tuˉ taˇ kuiˬ teˇ hpaˍ yawˇ te keu ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ Maˍnaˍsheˍ yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ Hiˆnoˍ k'oˆ ve lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo meuꞈ keu shiˍ g'uiˬsha yawˇ tuˉ tanˇ piˇ ve, chaw daꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ ve pa taw, Maˍnaˍsheˍ uˉ peunˍ ve awˬ co-e htaˇ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ teuˉ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw hk'a leh bvuhꞈ ve le. Awˬ suhˍ teuˉ taˍ ve chi hk'e te haiˬ jaˇ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ peuˬ laˇ htaˇ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ maˍ piˇ tuˬ Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ ca bawˆ la leh yawˇ htaꞈ hpeh k'ai ve, Aˍsuˇriˆ mvuhˇmiˬ Baˍbuˍlonˍ hpeh teh taˍ leh, oˇ kaˬ lo yawˇ hpeh keu a ve g'a hkanˍ htaˇ, yawˇ G'uiˬsha k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve, G'uiˬsha k'awꞈ lawˬ hkawˇ ve G'uiˬsha geh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, nyi ma k'awꞈ pa ve pa taw, Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ ve nyi ma k'awꞈ pa piˇ leh Maˍnaˍsheˍ htaꞈ k'awꞈ hpehˇ k'awꞈ la leh, yawˇ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ jawˇmawˇ k'awꞈ te leh uˉ peunˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu hpeh k'ai ve k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ yawˇ G'uiˬsha shiˍ leh yawˇ te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ k'awꞈ gu ve, shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ baˬ ve, maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ daꞈ ve k'awꞈ te ve, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha law tehꞈ yawˇ shiˍ a laˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve shaˉ hoꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ taw daꞈ jaˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Maˍnaˍsheˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ 13 k'o 14 k'oˆ hk'a gaˬ bvuhꞈ taˍ ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ, tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ tuˬ fawˉ mehˍ tuˬ, paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ geh liꞈ yuˬ leh g'aꞈ tiˉ pehˍ toˇ ve Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ciˍ yanˍ paˍ, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ tiˉ pehˍ paˍ lehˬ Sawˉluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai ve yaꞈ k'aw hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ mawˬ leh nyi ma pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ meh Pawˇluꞈ k'awꞈ pa leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn yawˇ ve a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh chiˇ aꞈ taˍ ve G'uiˬsha ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ la taˍ ve tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ leh meuˇ teˇ taw hk'aˬ hk'e ceh ceh daꞈ taˉ le k'o, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, daꞈ jaˇ ve bawˆ daꞈ tuˬ htaꞈ ngaˬ bawˆ daꞈ peuˬ, g'uiˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ g'uiˇ peuˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ peuˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ yawˇ yeˬ chaweh huˉ yeˬ leh vawˆ ciˇ taˍ ve a shu htaꞈ pa taw le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve nyi ma htaꞈ pa piˇ ve teˇ ceuˬ k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ-a ve teˇ nyi taˍ leh, yawˇ ve haiˬ ve hk'a peu-eˬ tawˆ chehˇ-a leh daꞈ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw leh, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a leh haiˬ taˉ ve law. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa htaˇ, a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caˉ lehˬ, chaw awˬ suhˉ, nyi ma awˬ suhˉ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve chi, nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh daꞈ laˬ ve chaw laˇ, haiˬ laˬ ve chaw laˇ. Haiˬ laˬ ve chaw k'oˆ leh awˬ leh meuˇ maˇ ga shiˍ htaˇ, nyi ma haˆ pa haˆ gu leh nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ taw teˇ taw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, hk'a peu-eˬ awˬ leh meuˇ shuiˉ daꞈ ve deˇ deˇ yoˬ. Awˬ leh meuˇ a shaꞈ teꞈ daꞈ taˉ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇbaˆ awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ. Yawˇbaˆ liꞈ 42 maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ taˍ leh, teˇ pa ehˉ teˇ taw ehˉ peuˬ aˉ k'o lehˬ, hk'a peu-eˬ Yawˇbaˆ g'a hpuˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve pa taw, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ laˬ leh yawˇ naꞈ uˉ te venˇbaˆ taˍ ve, lehˬ na nyi daꞈ ve, k'oˆ daꞈ yaw daꞈ ve te daꞈ leh, awˬ leh meuˇ lehˬ 42 awˬ gaˬ htaˇ, 40 hpaˆ gaˬ htaˇ G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ leh, 42 gaˬ htaˇ Yawˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ taw aꞈ kehˉ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ taw htaꞈ G'uiˬsha lehˬ Yawˇbaˆ awˬ hk'aw lo leuˉ leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 42, ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ Yawˇbaˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˉ lawˉ peu teˇ taw aꞈ kehˉ awˬ leh meuˇ teˇ taw htaꞈ leuˉ leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Caˇ nyi lawˇ nyi ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yawˇ nyi ma yeˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yawˇ ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yawˇ huˉ yeˬ ve, a shu yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ yawˇ hkanˍ g'a ve naˉ. Ngaˬ maˇ te yaꞈ jaw k'oˆ ma, ngaˬ venˇbaˆ maˇ te jaw, ngaˬ hkanˍ ve yoˬ chi k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha a shawˍ leh teˇ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ g'a naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chaw chawˇ ca shawˍ k'o yawˇ venˇbaˆ ciˉ kaꞈ maˇ te ve chaw, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ yonˍ g'a ve. Chi pa taw awˬ leh meuˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ ve nyiˇ pun ve awˬ bon g'a ve ceˇ. Yawˬ ehˉ 14000 hkeh cawˬ la, ponˬ laˬ htaˇ awˬ hk'aw leh 7000 hkeh teˇ cawˬ ve, 14000 hkeh k'awꞈ hpehꞈ la ve, kaˍ laꞈ oˇ 3000 hkeh teˇ cawˬ ve, 6000 hkeh k'awꞈ hpehꞈ la ve, nuˇ 1000 hkeh teˇ cawˬ ve, 2000 hkeh hpehꞈ la ve, piˉ laˬ 500 hkeh cawˬ ve, 1000 hkeh k'awꞈ hpehꞈ la ve, yaˇ paˍ suhˍ g'aˇ yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ suh peuˬ g'aꞈ teˇ pawˆ yaˇ paˍ suhˍ g'aˇ yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve, g'a k'oˆ k'o 14 g'aˇ paw ve suhˍ g'aˇ suh ve suhˍ g'aˇ leuˆ ve awˬ bon, Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le? G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ yawˇ beh k'uˉ taˍ ve, vawˆ ciˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ ma haꞈ k'a yaˇ piˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a beh k'uˉ a k'o lehˬ, daꞈ jaˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ haˍ ve g'a hpuˇ k'o G'uiˬsha beh k'uˉ k'oˆ ve, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ te yaꞈ aˉ k'o awˬ pa e jawꞈ la laˇ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ hpaw k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ naˬ ve yoˬ. Hpaw k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ naˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ to htaꞈ hkui sheh htaꞈ hk'e te beh k'uˉ piˇ a k'o, a shu yawˇ hk'oˆ yawˇ jawꞈ ve, a shu yawˇ k'oˆ a ve jawꞈ ve chi jawꞈ maˇ laˬ k'o hk'a leh jawꞈ maˇ g'a, hk'a leh maˇ g'a naˬ peu-eˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ venˇbaˆ teˇ ceuˬ ceuˬ g'a te yaꞈ hkawˇ nawˉ k'o, taˇ hpaw taˇ vaꞈ. G'uiˬsha geh jiˇ leh G'uiˬsha geh beh k'oˆ, G'uiˬsha geh awˬ paˇ lo hk'a dawꞈ e k'ai. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ, ka naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, tcuh yaˇ 12 g'aˇ kaꞈ yawˇ geh k'ai ve yoˬ. Haiˬ ve neˇ htaꞈ Yeˍsuˆ g'aꞈ k'oˬ peuˬ leh, naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ gu na piˇ peuˬ ve, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ yawˇ geh k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ suhˍ hkeh tawˆ k'ai peuˬ ve, Maˍgaˍdaˍlaˆ tehꞈ k'oˆ ve Maˍriˆ, Heˍroˆ ve mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ Hkuˇsaˆ ve awˬ miˇ ma Yoˇhanˍnaˆ, Suˇsaˍnaˆ hui leh awˬ kaˍ awˬ nu ve yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ a shu yawˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ yehˇ leh, yawˇ hui htaꞈ te caˍ te taw piˇ ve yoˬ. Chi kaˬ lo k'oˆ gaˇ ve, Maˍriˆ meh ve, Maˍgaˍdaˍlaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo Maˍgaˍdaˍlaˆ venˇ lo chehˇ ve Maˍriˆ. Maˍriˆ peh jaˇ ve pa taw awˬ hk'awꞈ nawˉ lo Maˍgaˍdaˍlaˆ k'oˆ ve keu awˬ meh tehꞈ tehꞈ teˇ oˇ Maˍriˆ yoˬ. Yuˇdaꞈ maˇ jaˇ ve pa taw awˬ hk'awꞈ nawˉ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ keu piˇ-a ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ co keu Saˍmo-eˍ keu Saˍmo-eˍ hk'awꞈ nawˉ awˬ meh laiˉ ceuˬ keu ve, Yawˇlaˆ keu ve Yawˇlaˆ hk'awꞈ nawˉ awˬ meh laiˉ ceuˬ keu ve le. Chaw shuˍ daꞈ ve maˇ jaˇ laˇ k'o, awˬ pa ve awˬ shinˉ laˇ chehˇ kuiˬ ve awˬ shinˉ laˇ keu ve hk'e le. Choˬ kaˬ lo kaꞈ Maˍriˆ maˇ jaˇ ve pa taw Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ, Maˍgaˍdaˍlaˆ lo laˬ taˍ ve Maˍriˆ hpehꞈ ve. Yawˇ awˬ hk'aw leh neˇ suhˍ hkeh geh jaw ve ceˇ. Yawˇ neˇ suhˍ hkeh geh ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aꞈ k'oˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ neˇ tawˆ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh te caˍ te taw ve kanˉ te ve, hk'aˬ hk'e ve yuˬ leh te le k'o, yawˇ hui ve mawˇ jeˬ htaꞈ yuˬ leh te caˍ te taw ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. A shu yawˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ yehˇ leh yawˇ hui htaꞈ te caˍ te taw piˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ lo awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ tiˉ maˇ heˆ awˬ, yaˇ miˇ ma awˬ moˍ lo g'aꞈ yuˬ chehˇ ve. G'aꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ g'a caˇ tuˬ te caˍ te taw ve, hk'aˬ hk'e ve yuˬ leh te caˍ le k'o, a shu yawˇ mawˇ yawˇ pfuhˇ leh a shu yawˇ hpu yawˇ yuˬ leh a shu yawˇ ve awˬ bon yawˇ yuˬ leh te caˍ te taw piˇ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ neˇ geh ve, chaw geh maˇ g'a chehˇ, chaw tuˍ hpfuh chehˇ ve, venˇ jaˇ awˬ chehˇ ve, hk'aˆ jaˇ awˬ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw maˇ daꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ gu na piˇ leh yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ ma k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve teˇ shawˉ, tuˍ hpfuh lo ca jo mui leh hawˬ chehˇ ve Maˍriˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ lehˬ, Maˍgaˍdaˍlaˆ lo laˬ ve Maˍriˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve Maˍriˆ maˇ heˆ, chi teˇ g'aˇ Yoˇhanˬ leh Peˍtruˆ htaꞈ ca g'uiˇ hto-e paˍ kaꞈ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'o, laꞈ ka hkuiˉ puiˍ lo hk'a gaˬ kaꞈ gaˬ taˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Maˍgaˍdaˍlaˆ Maˍriˆ chi kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ daꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a htaˇ awˬ leh meuˇ daꞈ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 23 maˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 40 te leh 43 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ nu ve teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ hk'a shuˍ shuˍ suhˉ taˆ ve htaꞈ nawˬ htawˇ g'a hkanˍ chehˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ kawˆ laˇ. Ngaˬ huiˉ maˬ chi hk'e g'a hkanˍ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ huiˉ maˬ te yaꞈ ve pa taw, hkanˍ kuiˬ hkanˍ cawˇ ve hk'e g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te yaꞈ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ chawˇ htaꞈ deˇ piˇ ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ te laˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ geh teˇ geh Paˍraˍdiˇsuˆ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve chaw haiˬ nyiˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ deˇ ve, teˇ g'aˇ awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpawˇ chehˇ leh awˬ chawˇ htaꞈ deˇ ve, Yeˍsuˆ geh lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve co ha lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ co, G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca taˉ, haiˬ ve kanˉ tiˉ te ve awˬ leh meuˇ k'o shu tiˇ pehˍ ve g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ kaꞈ, yawˇ ve co ha lehˬ, Yeˍsuˆ geh teˇ geh co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ Paˍraˍdiˇsuˆ lo gaˬ ve awˬ leh meuˇ shuiˉ daꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ hpehꞈ ve teˇ yanˇ, ngaˬ htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ yonˍ ve, chi pa taw yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ awˬ bon g'a ve yoˬ. Chi pa taw Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 8 hk'aw lo k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ la ve awˬ yanˇ leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ yanˇ kehˉ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, yawˇ hk'aw yawˇ peuˬ k'ai ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ law. Hk'aˬ hk'e ve k'oˆ ve le, G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve chaw, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaˇ hehꞈ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ leh meuˇ shuiˉ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui 2026 ve awˬ leh meuˇ ve awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Chi kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ceh tiˉ yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui choˬ kaˬ lo gaˬ ve chi G'uiˬsha ve awˬ bon a laˇ nawˬ hk'aˇ nawˬ laˇ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ ve k'oˆ leh haiˬ ve hk'aw leh k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ k'o daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a tuˬ pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve, Covid 19 pa taw ngaˬ hui hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ taˉ ve htawˇ, ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le a shaꞈ teꞈ ve lawꞈ taˉ peuˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le hpu shi loꞈ la ve i k'ai ve k'oˆ kaꞈ, hk'a dehꞈ g'a caˇ ve, hk'a dehꞈ g'a yehˇ chehˇ ve, leuˉ leh caˬ shiˍ caˬ hk'a caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ chi hk'awꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ kanˉ te shehˍ hpaˇ chi ma ma ha pa hpfuhˇ piˇ g'a tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ dawˇ maˇ tawˆ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ciˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve bon htiˇ mvuh leh hpu tanˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ tanˇ keu laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kanˉ hk'a dehꞈ te hpehꞈ ve ha pa hpfuhˇ hk'a dehꞈ g'a caˇ chehˇ ve pa taw, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ leh teˇ hk'awꞈ ma ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le piˇ tuˬ dawˇ law taˍ ve le. 165,000 ve hpu tanˇ lonˉ, 163 hpaˍ ve hpu tanˇ lonˉ le, Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ hpawˇ chaw a maˇ k'oˆ, မြို့နယ် a maˇ k'oˆ, paˍ vaiˉ liꞈ hpu cuˇ a maˇ k'oˆ, ngaˬ hui tanˇ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law leh gu taˍ ve hpu tanˇ kaꞈ, bon maˇ g'aˇ loꞈ leh maˇ biˇ-oˬ dawˇ kaꞈ maˇ heˆ law. Biˇ la leh kaꞈ hk'a peu-eˬ hpu tanˇ teˇ kaˬ le le kaꞈ hk'a dehꞈ g'a k'awꞈ keu piˇ taˉ peuˬ ve, Awˬ hk'oˆ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ naˆ uˉ kaꞈ k'ai ve, pa maˇ kaꞈ k'ai g'a ve, bon yehˬ te tuˬ kaꞈ te piˇ g'a ve, Christmas kaꞈ te piˇ g'a ve, baˬ cuˉ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ te piˇ g'a ve, nawˉ yaꞈ shehˆ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai piˇ g'a ve, kiˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a te peuˬ taˍ ve yoˬ. Chi lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon tiˉ hpehꞈ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw teˇ geh te chehˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui teˇ jawˇ meuˍ ve hk'e le maˇ heˆ-oˬ. Teˇ jawˇ meuˍ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te le. Awˬ lawn k'o, Covid htaꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la leh chaw maˇ g'a hpawnˬ hpoˆ ve pa taw, a suhˍ sheˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ te naˇ te tuˬ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ bon chiˇ mvuh bon pawehˇ te tuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui luˬ k'ai taˉ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ chehˇ ve, bon lawˬ ve htaꞈ te maˇ g'a, te naˇ te ve htaꞈ te maˇ g'a, bon pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ kaꞈ hpaw maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hk'aw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la, chi teˇ hkui k'o Zoom aꞈ nyi leh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve, Zoom aꞈ nyi leh teˇ geh pawehˇ cawˬ caˇ tuˬ ve, online hk'aw lo teˇ geh pawehˇ cawˬ caˇ ve, online hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ ve, online hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a geh teˇ geh, Zoom awˬ hk'aw lo yehˬ k'a geh teˇ geh bon lawˬ ve, chi hk'awꞈ ve k'o, chi hk'e Zoom awˬ hk'aw lo leh online awˬ hk'aw lo ceh teˇ geh Christmas liꞈ hkawˇ k'a ve, Christmas pawehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve, bon hkawˇ htaꞈ naˍ paw tcuhˉ tuˬ hk'aw hk'a gaˬ ngaˬ hui awˬ paˇ naˍ paw tcuhˉ tuˬ hk'a gaˬ yaw keu laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a hkanˍ ve, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ bon g'a lawˬ daꞈ piˇ te ve le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Covid ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, mvuhˇmiˬ a cuˇ yaꞈ uˉ peunˍ paˍ geh kaꞈ ngaˬ hui tanˇ piˇ ve htaꞈ te g'a ve hk'a shuˍ, quarantine awˬ moˍ geh kaꞈ ca tanˇ piˇ g'a ve te g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ ngaˬ hui g'a te hpehꞈ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve pa taw hpehꞈ la taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ ma kiˇ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ awˬ leh meuˇ k'o g'uiˇ eˍ daꞈ ve k'oˆ k'o, awˬ leh meuˇ awˬ goˬ paˇ daꞈ ngaˬ hui gaˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha geh teˇ geh chehˇ ve, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ pon kanˉ g'a hteꞈ te ve pa taw ngaˬ hui teˇ geh g'a ponˬ laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ ponˬ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, ponˬ laˬ ve 25 nyi htaˇ ngaˬ hui nawˉ yaꞈ sheh lo k'ai ve, Christmas laꞈ shawˍ piˇ ve, awˬ chawˇ te daꞈ ve, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ yehˬ suhˉ chiˇ aꞈ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a la ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a ve aꞈ hpu taˇ, hpu taˇ ehˉ laꞈ shawˍ le teˇ g'aˇ 100 200 300 hk'e te lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ peuˬ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, hpu g'a tuˬ tehꞈ shiˍ k'oˆ yaꞈ sheh ngaˬ hui g'a k'aˇ yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpu g'a tuˬ maˇ dawˇ. Liꞈ hkawˇ k'a gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ leh liꞈ hkawˇ k'a ve, chiˇ mvuh ve, awˬ leh meuˇ luˇ laꞈ shawˍ g'a ve, G'uiˬsha geh awˬ bon g'a tuˬ dawˇ leh ngaˬ hui te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha geh awˬ bon ngaˬ hui g'a ve pa taw, G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui nyi ma hk'a leh gu leh hk'a leh dawˇ cheˇ leh hk'a leh chiˇ aꞈ leh te ve pa taw, ngaˬ hui awˬ bon g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw a poˍ teˇ maˬ cawˬ ve, hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw hti caˇ hti dawˬ pawehˇ lonˉ teˇ maˬ te tuˬ awˬ pon mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ nyi awˬ yanˇ maˇ tiˍ. Awˬ nyi awˬ yanˇ maˇ tiˍ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le g'a k'ai tuˬ gu a ve, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ teˇ hkui kuˬ laˇ naˍ maˇ shiˍ. Jawˇmawˇ hk'aˬ teˇ hkui k'oˆ laˇ naˍ maˇ shiˍ. Jawˇmawˇ taˇ k'o taˇ ve aꞈ te pa taw, teˇ nyi gaˬ leh jawˇmawˇ chi yawˇ tanˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a leh gu tcuh ve, yawˇ kaꞈ veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ pawehˇ te kuiˬ veuꞈ tuˬ ve, jawˇmawˇ veuꞈ k'aˇ veuꞈ k'ehˉ baˬ leh pawehˇ te veuꞈ k'aˇ hk'a leh veuꞈ deh ve awˬ hk'aw lo gu law leh, a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, Haˉ ca hto tuˬ e loˬ ve k'awꞈ ve le. Yaꞈ nyi lehˬ jawˇmawˇ geh lo hti caˇ hti dawˬ pawehˇ te ve tehꞈ ca kuˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, teˇ hpaˍ jawˇmawˇ maˇ kuˬ laˇ sheˍ hehˉ dawˇ leh ti mi hk'aw k'ai ve ceˇ. Teˇ hpaˍ k'o yehˬ ca te ve ceˇ, teˇ hpaˍ k'o g'aˇ ca ga caˇ e ve ceˇ, teˇ hpaˍ k'o yaꞈ k'aw tawˆ e ve, jawˇmawˇ pawehˇ te tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ hehˉ dawˇ leh, chi pa taw jawˇmawˇ kuˬ ve ceˇ k'oˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te a shu yawˇ te teh ve kanˉ hpehˇ baˬ leh kuiˬ kaˬ te leh g'uiˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo hpoˆ mui a ve, caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ lo hpoˆ mui a ve, jawˇmawˇ ca tawˆ nyi la ve, yawˇ k'o pawehˇ te tuˬ ve veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ hk'a leh jiˇ leh hk'a leh daꞈ daꞈ kehˬ kehˬ te leh law a ve, ca nyi la ve teˇ yanˇ, pawehˇ nyi la ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ tiˉ k'o hk'a leh le, iˉ kaˆ hk'a leh tsuhˇ veuꞈ k'aˇ hk'a leh veuꞈ leh kehˬ daꞈ te leh ca caˇ la ve, hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ oˇ kanˉ te kuiˬ kuiˬ kaˬ te g'uiˇ laˬ ve pa taw, pawehˇ te ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ maˇ veuꞈ, iˉ kaˆ maˇ hehnˇ maˇ tsuhˇ chaꞈ chiˆ te leh ve g'a mawˬ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ a ve maˇ laˇ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui pawehˇ hk'aw caˇ la tuˬ ve veuꞈ k'aˇ nawˬ maˇ veuꞈ ve le, veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ ve hk'a peu-eˬ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve yoˬ. A poˍ chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chi ve hk'a shuˍ shaˉ shehˆ ve awˬ lawn Maꞈhtehˍ liꞈ 22 1 tehꞈ 14 awˬ hk'aw lo hk'ai taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, jawˇmawˇ ve hti caˇ hti dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ awˬ pon k'o, Oˇ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui g'a veuꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ k'o, shaˉ naˆ k'ai k'o shaˉ naˆ taˆ tuˬ ve veuꞈ k'aˇ, hkehˉ caˇ kuiˬ k'ai k'o hkehˉ caˇ tuˬ ve veuꞈ k'aˇ kehˬ lehˬ ve, bon yehˬ laˬ k'o bon yehˬ laˬ tuˬ ve veuꞈ k'aˇ, k'oˆ gaˇ ve hk'awꞈ k'ai g'aꞈ k'ai, veuꞈ k'aˇ kehˬ lehˬ veuꞈ k'ai ve, shaˉ naˆ veuꞈ k'aˇ veuꞈ k'ai k'oˆ ve chaw gu hehnˇ ve aꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, hk'a dehꞈ gu hehnˇ ve hk'a lehꞈ law ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaꞈ chiˇ keu peu te laˬ k'o, maˇ gu maˇ hehnˇ ve, a yiˇ maˇ taˍ ve, a yiˇ maˇ yuˬ ve maˍ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon awˬ hk'awꞈ suhˉ aꞈ piˇ laˇ tuˬ gu law ve, ngaˬ hui aꞈ kuˬ laˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ laˬ hpehꞈ mehˍ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui awˬ maˇ faˍ maˇ liˇ maˇ gu hehnˇ hehnˇ te leh te k'ai tuˬ ve laˇ. Maˇ gu hehnˇ hehnˇ te leh ngaˬ hui awˬ leh meuˇ shiˉ maˇ hpehꞈ. Maˇ gu hehnˇ hehnˇ te leh maˇ gu gu te leh ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ-e maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui htoꞈ ma g'a gu tuˬ le. Haꞈ pehnˇ ve nyi ma te leh hk'awꞈ awˬ piˍ htaꞈ g'a peuˬ piˇ tuˬ ve, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ-e tuˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ veuꞈ deh leh k'ai maˇ hpehꞈ. A shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ paˍ leh ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ shiˉ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ, awˬ suhˉ k'awꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Ngaˬ hui hpawˇ lo te cawˇ ve awˬ leh meuˇ shiˉ daꞈ tuˬ k'oˆ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma awˬ suhˉ pa ve, chaw awˬ suhˉ pa ve, haꞈ pehnˇ ve nyi ma htaꞈ veuꞈ deh ve, haꞈ pehnˇ ve tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ deh taˍ leh, hk'awꞈ suhˉ htaꞈ hk'awꞈ piˍ htaꞈ peunˍ k'ai ve hk'e, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˉ htaꞈ hawˍ ve hk'e le, ngaˬ hui ve te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi 2026 ve awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ, awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ-oˬ. G'uiˬsha awˬ pon nawˬ hk'aˬ ma te-a-oˬ le. G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ leh meuˇ shiˉ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ kaꞈ maˇ na, G'uiˬsha kaꞈ, G'uiˬsha geh kaꞈ maˇ chehˇ, G'uiˬsha kanˉ awˬ pon maˇ te ve awˬ leh meuˇ k'o lehˬ, ce k'ai ve ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, awˬ leh meuˇ shiˉ daꞈ tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo veuꞈ deh taˍ leh, a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi le Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh, Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, 2026 htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh taˍ leh, hk'awꞈ awˬ piˍ htaꞈ shuiˉ ve hk'e le hk'awꞈ suhˉ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a jiˇ loꞈ-e-a veuˬ. Ha lehˬ ha k'a g'uiˇ toˇ pawˆ toˇ pawˆ hkehˍ leh pyawˬ pyawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ hk'awꞈ loꞈ-e-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.